11:05 n ddqayeq di ṛṛadyu n Tizi Uzzu, ttaɛd isallen d-yili ɣef 12, Salem Xelwi. Am akken nuɣ tannumi, yal ddurt lawan-agi, d tadwilt n tcerɛit alamma d ttnaṣfa n wass. Tikkelt-agi, ad nemmeslay ɣef lḥiǧ, imi ussan i d-iteddun ara d-yili lfarḍ-agi wis xemsa di tdeyyanit tineslemt n lḥiǧ. Ad yili yid-neɣ l'ustad Burbiya, ad d-yerren ɣef yisteqsiyen-nneɣ, u ad d-yerr ar taggara n tedwilt ɣef yisteqsiyen-nwen kunwi i ɣ-d-isellen. D acu di tazwara, ad nezwir s kra n yisteqsiyen ɣef wazal i yesɛa lḥiǧ di tmeddurt n yineslem, u daɣen ata d acu n lḥikma neɣ d acu n sser i yesɛa lfarḍ-agi wis xemsa di tdeyyanit tineslemt, u daɣen ata d acu n larkan ahat ur ixeddem ara lḥaǧ neɣ lḥaǧa mi ara leḥqen ar dinna ɣer uxxam n Ṛebbi. U ad nuɣal daɣen ɣef aṭas n temsal i icudden lḥiǧ, imi lḥiǧ aseggas-agi, ussan-agi d-iteddun ara truḥ ddufɛa tamezwarut, u mazal aṭas n wussan. Ccix Burbiya, lɛeslama-inek. Ɛeslama-nwen, azul fell-awen. Azul fell-ak, lɛeslama-inek. Ma yella nehḍer-d di ddin n lislam, d acu n wazal i yesɛa lferḍ-agi wis xemsa i yefreḍ Sidi Ṛebbi ɣef yinselmen, wagi mi nessawal lḥiǧ? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وسلم. Akka, Samir, akkagi neẓra belli ussan-agi d-ileḥḥun, di tiwwura n Lkaɛba lmucerrafa, i wakken ad d-steqblen inselmen merra di ddunit, axaṭer tarekkint-agi tis xemsa n lislam, min larkan, yeɛni xemsa i yellan, d aneggaru i t-id-iwwi Nnbi ucbiḥ, d winna i yexdem ukkelli d aneggaru, i wakken ad d-icemmel tineslemt, i wakken ad d-ijmeɛ inselmen, axaṭer d yiwen unejmuɛ ameqqran, lmu'tamar lɛalami, ttasen-d merra inselmen ar umkan-agi, yeɛni, i iqeddes Rebbi sebḥanu, amkan i yebna Sidna Ibrahim Lxalil, إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا. Rebbi sebḥanu yewwi-d lamer i Sidna Ibrahim Lxalil deg umḍiq-agi i wakken ad ibnu lǧameɛ amezwaru. Wagi umi nsemma mbeɛd Lkaɛba lmucerrafa. Tarekkint-agi, idan, Nnbi ucbiḥ yeǧǧa-tt d taneggarut i wakken ad d-ijmeɛ ṣṣaḥaba merra deg umkan-agi, ad sen-iwerri amek ad d-ḥuǧǧen, meqqaren lmanasik, illi yeqqar-asen asmi d-iḥuǧǧ lḥeǧǧ aneggaru deg useggas wis 10 n lhijra, d ass wis 9 di lḥiǧǧa, illa qqar-asen ass-agi d ass ɛḍim, xaṭer min al-ayyam wa ccuhur lḥurum. Ccuhur lḥurum-agi, umi neqqar nekni du lqiɛda, du lḥiǧǧa, muḥerram. Tlata-agi igguren, din i d-ifreḍ Rebbi lḥeǧǧ-agi. Yefka-yas, yeɛni, amek i qqaren, iḥedded Rebbi sebḥanu ussan igguren anda ad d-iḥuǧǧ lɛebd. Ini-asen: خذوا عني مناسككم. Ini-asen: ass-agi ilaq ad tawim amek ad d-ḥuǧǧem, amek ad d-dewreɣ, amek ad ɣef Lkaɛba, amek ad ruḥeɣ ad d-uɣaleɣ. Akka, yeɛni, i d-ifreḍ Rebbi sebḥanu di lweqt n Sidna Ibrahim Lxalil, amek d-nenna, yenna-yas Rebbi di yiwet l'aya: وإذ بوأنا إبراهيم، أو وإذ بوأنا لإبراهيم مكان البيت. Asmi, yeɛni, Rebbi sebḥanu iwerra-yas-d amkan anda ay yexdem lǧameɛ-agi. Asmi yewwi mmi-s Sidna Ismaɛil ɛalayhi ssalam, iǧǧa-t dinna akked yemma-s, rubbama ad nuɣal ar sser deg wannect-agi irkelli. Lmuhim, mbeɛd asmi d-yuɣal, yufa-d mmi-s meqqar, Sidna Ismaɛil ɛalayhi ssalam, mmi-s, yenna-yas: يا إسماعيل، إن الله أمرني أن أبني في هذا المكان بيتا، أتعينني يا إسماعيل؟ Ay d-tɛawneḍ ad nexdem dagi axxam? Yefreḥ Sidna Ismaɛil, yenna-yas: نعم يا أبت، ad k-ɛawneɣ i wakken ad nexdem lǧameɛ deg umkan-agi, i wakken, yeɛni, ad neɛbed Rebbi, i wakken ad tebdu lɛibada deg umkan, yeɛni Rebbi iḥedded mačči akkagi kan, yeɛni, deg umḍaq anda i tebɣiḍ, la, iḥedded, yenna-d ad tebnuḍ axxam, i wakken daxel-is ad trekɛeḍ, ad tseǧdeḍ, ad tedɛuḍ, ad trefdeḍ ifassen i Ṛebbi subḥanahu. Mbeɛd Ṛebbi yewwi-d taqsiṭ-agi di surat Lbaqara: وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. Ṛebbi subḥanahu yewwi-d mbeɛd taqsiṭ-agi n Sidna Ibrahim, amek, yeɛni, i yebna Sidna Ibrahim Lxalil akked Sidna Ismaɛil axxam-agi mu neqqar Lkaɛba Lmucarafa, axxam n Ṛebbi, anda ad ruḥen yinselmen merra ad t-id-ẓuren. Tura ad nuɣal ɣer usteqsi-inek a Samir, lfeḍl, azal i yesɛa lḥeǧǧ. F ayɣer, yeɛni, Ṛebbi subḥanahu mi t-id-ifreḍ, ifreḍ-it-id kul ferḍ ad d-ifreḍ Ṛebbi subḥanahu yesɛa, yeɛni, laǧer annect-ilat. F ayɣer? Axaṭer d lferḍ, lferḍ i win izemren, لمن استطاع إليه سبيلا. Mačči am tẓallit, neɣ ula d Remḍan, win izemren, axaṭer ma d taɣli tezmert, ad tafeḍ ur yezmir ad iẓum. Lḥeǧǧ kif kif, neɣ lḥiǧ, amek neqqar nekni lḥiǧ, u yusa-d di Lqur'an kan, حج البيت من استطاع إليه. S lkasra-agi, lḥiǧ, neqqar-as lḥiǧ. Idan, wagi yesɛa azal ar Ṛebbi subḥanahu. D lɛibada tameqqrant, d lɛibada anda Nnbi ucbiḥ yeqqar-d: من حج هذا البيت. Win ad iḥuǧǧen axxam-agi, ay win ad d-yasen umkan-agi, i wakken ad iɛbed Ṛebbi deg-s. Ha? Axxam-agi mu neqqar Lkaɛba Lmucarafa: من حج هذا البيت فلم يرفث ولم يفسق. Ur yessexṣer ara. Ur d-yenni ara awal, yeɛni, n dir. Ur ireggem ara. Ur d-yenni ara, yeɛni, lḥaǧa yessexṣaren lḥeǧǧ-ines. Ma yella yewwi-d nniya, yenna-ak: رجع من ذنوبه كيوم ولدته أمه. Ad yuɣal am ugrud amecṭuḥ, am ugrud ur yesɛan ara sseyyi'a, ur yesɛan ara sseyyi'a, ur yesɛan ara ddnub. Yuɣal-d d tawriqt, yeɛni tawriqt, yeɛni tacebḥant. Yeɛni amzun ukan yexdem asen-tifasi a Ṛebbi subḥanahu. Yiwen lḥadit nniḍen, f azal daymen n lḥeǧǧ, beyyin-d Nnbi ucbiḥ. Lḥeǧǧ-agi yesɛa azal, yeqqar-d الحج المبرور. الحج المبرور, Samir, d lḥeǧǧ i d-qqaren lɛulama i yeqbel Ṛebbi subḥanahu. D lḥeǧǧ yellan deg-s lxir. Lḥeǧǧ i iruḥen s nniya, lixlaṣ. الحج المبرور. Yenna-d Nnbi ucbiḥ fell-as: الحج المبرور ليس له الجزاء إلا الجنة. Lǧaza-ines ad t-icem Ṛebbi ar lǧennet. Ma yella lḥeǧǧ yettwakemmel s nniya, s lixlaṣ, Ṛebbi subḥanahu lɛebd-agi ad t-icem ar lǧennet. Yeɛni كان على الله حق, yeɛni d lḥeqq, yeɛni ɣef Ṛebbi subḥanahu i wakken ad t-icem ar lǧennet. U Ṛebbi subḥanahu ma d-yini lamer, yuwaffi lweɛd-ines. Wagi d lḥadit n Nnbi ucbiḥ, d lwaḥi i d-inezlen ɣef Nnbi ucbiḥ. D yiwen n lḥadit nniḍen, yusa-d Nnbi صلى الله عليه وسلم, yenna-yasen: ما من يوم, ulac ass, ما من يوم أكثر من أن يعتق الله فيه عبدا من النار من يوم عرفة، وإنه ليدنو ثم يباهي بهم الملائكة فيقول: ما أراد هؤلاء؟ Yenna-yak, ulac ass anda Ṛebbi yettsemmiḥ aṭas, aṭas, am ass-nni n Ɛarafa i d-yettasen anda di tlemmast n lḥeǧǧ. Axaṭer lḥeǧǧ, الحج عرفة, amek ad d-yas awal fell-as. Yeɛni, ulac ass anda Ṛebbi iɛeffu aṭas, aṭas, am yawm Ɛarafa. Idan, lḥeǧǧ-agi yesɛa azal, axaṭer yettsemmiḥ Ṛebbi deg wass-agi n Ɛarafa, u deg wussan irkelli anda d-ḥuǧǧen lḥuǧǧaǧ, ma yalin sufella n udrar n Ɛarafa. Ṛebbi ad sen-isemmeḥ. Yenna-k yettṣubbu-d, yeɛni ala Ṛebbi i yeẓran amek i d-yettṣubbu, amek, yeɛni yettqerrib-d ar imdanen. Wa lmalayka ad sen-iseqsi: acu bɣan akkagi lɛibad-agi-inu? Ad s-yini: a Ṛebbi, lɛibad-agi-inu, lɛibad-agi-inek usan-d i wakken ad k-ḍelben ssmaḥ, i wakken ad ḍelben lɛafu, ad sen-teɛfuḍ. Ad s-yini: a Ṛebbi, aql-i cehdeɣ. Ad s-yini Ṛebbi i lmalayka: aql-i cehdeɣ-ken, aql-i semmḥeɣ-asen wigad-agi akk i d-yusan. Kul yiwen ansi d-yusa, ay ḍaleb ssmaḥ, nekk aql-i semmḥeɣ-as. Wagi idan d lfeḍl, d azal annect-ilat, axaṭer ad k-id-yaf umkan, deg umkan-nni anda Ṛebbi ad ihḍer akked lmalaykat. Ad sen-yini: acu bɣan akk wigad-agi d-yusan ar dagi? Ad s-yini: wigad-agi ad k-ḍalaben, refden ifassen-nsen, ad ttrun, usan-d i wakken ad ḍelben ssmaḥ sɣur-k ya Ṛebbi. Ad s-yini: aql-i cehdeɣ-ken, ilim d ccuhud, ad tcehdem belli aql-i semmḥeɣ-asen ayen irkelli xedmen n sseyyi'at. Yiwen n lḥadit aneggaru s wacu nekfu azal i yesɛa lḥeǧǧ, yiwen ubrid nesteqsa Nnbi صلى الله عليه وسلم: acu leɛmal, acu lxedma yakk yelhan i iḥemmel Ṛebbi subḥanahu? Yenna-yasen: الإيمان بالله, ad tamneḍ s Ṛebbi subḥanahu, Tumma yeqqar-as, yeɛni d aseqsi, tumma أي شيء, acu d-yasen? Amin bad yenna-yasen, حج مبرور. Yenna-yasen lḥaǧ i iḥemmel Ṛebbi subḥanahu aṭas, ad d-asen imdanen ar umkan-agi, i wakken ad refden ifassen-nsen s nniya, s lixlaṣ, i wakken ad ḍelben ssmaḥ, i wakken nekkini ad sen-semḥeɣ. D wagi, Samir, yeɛni, bixtiṣar, newwi-d kra n laḥadit. Yeɛfu Ṛebbi a ccix, nɛeddi ar isteqsiyen nniḍen, wagi mi d-meslay f azal i yesɛa lḥiǧ, tuɣaleḍ-d almi d azal-ines i d-ibeggen Ṛebbi deg waṭas n layat Lqur'an Lkarim. Asteqsi-nneɣ wis sin daɣen, d acu n lmanasik i yesɛan, d acu n lḥikma i yettilin deffir manasik n lḥeǧ? Ma akken neqqar s teqbaylit, ma yerjem yiwen cciṭan, widak n ileḥḥun bayn ssaɛi wa ṣṣafa wa lmarwa, imi d-nenna lḥiǧ u Ɛarafa, wuquf, widak yettalin lmadar-nni n Ɛarafa, akken ad ḍelben di Sidi Ṛebbi ad sen-isemmeḥ. Samir, lmanasik-agi, yeɛni lxedmat ay ixeddem lḥaǧ, ma yili dinna, neẓra, qqaren-asent lmanasik. Lmanasik, yeɛni d larkan, d lxedmat i ilaq ad ixdem bac ad s-nsemmi d lḥaǧ. Bac ad nsemmi lḥaǧa d lḥeǧ, am taẓallit. Bac ad iẓẓal yiwen, ilaq ad yili ibedd. Bac ad iẓẓal, ilaq ad irkeɛ. Bac ad iẓẓal, ilaq ad iseǧǧed. Bac ad iẓẓal, ilaq ad iɣer surat Lfatiḥa. Yeɛni, wigagi qqaren-asen acu neqqar tigejdat. Tigejditin n tẓallit. C'est l'arkan, c'est des piliers. C'est des piliers n daxel. Lukan s-tekkseḍ, ad d-iqqim ula ḥedd taẓallit. Kif kif, ula d lḥeǧ. Lḥeǧ yesɛa, yeɛni ad d-tdewreḍ, ad d-tennḍeḍ, ad d-tdewreḍ i Lkaɛba lmucerrafa, ad d-tdewreḍ. Yesɛa wis sin, ad truḥeḍ, ad telḥuḍ gar sin imḍaqan, umi neqqar Ṣṣafa u Lmerwa, sebɛa iberdan, ad truḥeḍ yiwen, ad d-tuɣaleḍ sin, tlata, rebɛa, ama wwḍen sebɛa. Ad truḥeḍ ar kra n yimukan, am uqqan n Muzdalifa, imukan anda yella meqqar rramy, lǧamarat rramy, yeɛni ad trejmeḍ cciṭan. Ad trejmeḍ cciṭan. Tura ad nuɣal akk lmaɛani-nsen, sser n lxedmat-agi ay ixdem lḥeǧ, lḥaǧ neɣ lḥaǧa, tameṭṭut ad d-iḥuǧǧen, wigad ad d-iḥuǧǧen, acu sser n wannect-agi? Yeɛni ad tbeddeḍ sufella n udrar, meqqar adrar n Ɛarafa. Wigad-agi irkelli i d lmanasik, tigad-agi irkelli lmanasik. Tamezwarut qqaren-d lɛulama, amezwaru, lḥaǧa, yeɛni, i yesɛan sser akk amezwaru, Ṛebbi isawel-d. Isawel-d, nekkni ilaq ad nerr tiɣri. Yeɛni ilaq ad nerr awal, ad s-nini aql-aneɣ nusa-d. Wagi d amezwaru, ad s-nini labbayk Allahumma labbayk. Ma yaweḍ ar dinna, lḥaǧ iqqar-d labbayk Allahumma labbayk. Lmeɛna-ines, axaṭer nekkni d Leqbayel, ilaq ad nefhem s lxuṣuṣ imɣaren, timɣarin, akka, labbayk, yeɛni ma s-tiniḍ yiwen arwaḥ, ad s-tiniḍ anɛam, aql-i usiɣ-d. D wa d lmeɛna-ines labbayk. Labbayk Allahumma, yeɛni a Ṛebbi, aql-i rriɣ-d tiɣri. Tessawleḍ-iyi-d i wakken ad d-aseɣ, axaṭer asmi yebna, nuɣal daymen ar Sidna Ibrahim Lxalil, axaṭer lḥeǧ icudd ar Sidna Ibrahim Lxalil. Sidna Ibrahim Lxalil, asmi s-yenna i Ṛebbi, yenna-yas tura, ulac ḥetta yiwen deg umḍiq-agi, tella ṣṣeḥra i yella amkan-nni, ṣṣeḥra ulac ḥetta yiwen. Yenna-yas amek i d-asen medden ar umkan-agi? Yenna-yas keččini yebnu axxam, nekkini ad sen-d-siwleɣ. Twalaḍ amek a Samir, yeɛni, amek i qqaren akkagi tura, tiɣri i wakken ad d-asen imdanen. Yenna-yas Ṛebbi keččini bnu axxam, nekkini ad sen-sawleɣ. وأذن في الناس. Nekkini ad t-ɛemreɣ. Ad t-ɛemreɣ, d win lmeɛna-ines. Lmeɛna-ines, nekk ad t-ɛemreɣ. Yenna-yas وأذن في الناس يأتونك, ad k-d-asen من كل فج عميق. Keččini, xdem ladan dinna kan. Nekkini ad ssawḍeɣ ṣṣut-inek ar yakk amkan. Armi d-nnan imusnawen belli Ṛebbi sebḥanu yessaweḍ ladan n Sidna Ibrahim ar ddunit merra. Uɣalen ttasen-d seg yiwen amḍiq. Twali kan mliḥ, c'est l'Afrique, c'est l'Asie, c'est l'Europe, c'est l'Amérique, c'est partout. C'est l'Australie. Ad d-asen ar umkan-agi. Idan, lḥikma sser amezwaru, ad nerr tiɣri i Ṛebbi sebḥanu. Ṛebbi yessawel-d. Nekkni ma naweḍ ar dinna, acu neqqar? لبيك اللهم لبيك. Ha? Yeɛni aql-aneɣ nusa-k-id a Ṛebbi sebḥanu. Wagi sser amezwaru. Lamer wis sin, sser i yesɛa, yeɛni lḥeǧǧ-agi, ma yili yiwen ad ibedd di Ɛarafa, ad ibedd di Ɛarafa, qqaren-d imusnawen, amzun bedden akk imdanen s yiwen, yeɛni llebsa tacebḥant, am lekfen, amzun nbedd i Ṛebbi sebḥanu, ad nettraǧu lḥisab, lḥisab u lɛiqab. Wagi yesmekta-d yiwen, axaṭer akk imdanen, ulac yiwen d lḥakem, yiwen d lmeḥkum, yiwen d aberkan, yiwen d acebḥan, nbedd akk-nni deg yiwen umkan. Axaṭer s yiwet n llebsa, axaṭer yawm lqiyama, Ṛebbi ad d-issekker akk taxelqit deg yiwen umkan, ad ten-iḥaseb irkelli deg yiwen umkan, bla llebsa. Tura aql-aneɣ s yiwen n llibas, i wakken ad d-nini akk imdanen kif kif. Idan wagi acu d-yesmektay sser, sser n lḥisab. Yiwen ad iḥaseb iman-is a Samir. Ad iḥaseb, axaṭer, amek i d-yenna Sidna Ɛumar: حاسبوا أنفسكم قبل أن تحاسبوا، وزنوا أعمالكم قبل أن توزن عليكم. Ḥasbet iman-nwen uqbel ad d-yas lweqt ad ken-iḥaseb Ṛebbi subḥanahu. Lameṛ wis tlata, mi yetterjamen cciṭan. Win iṛejmen cciṭan, c'est symbolique. Lmeɛna-ines, wagi ramzi, d rremz. Xaṭer cciṭan ur t-nettwali ara dinna, walakin lmeɛna-ines ad s-iqqar: a Ṛebbi, aql-i nekkini ṛejmeɣ cciṭan, ur ttabaɛeɣ ara abrid-is. Axaṭer asmi d-iḥuǧ Nnbi ucbiḥ, deg umḍiq-agi dɣa, di Ɛarafa, acu sen-yenna? Yenna-yasen: إن الشيطان قد يئس أن يعبد في أرضكم هذه. Cciṭan yeqḍeɛ, yas, yeɛni, yas, il a perdu, amek i qqaren akka tura, espoir, i wakken ad uɣalen imdanen ad d-awin iẓra ad ten-ɛebden. Annect-agi, c'est pas possible ad yeḍru, wa ḥaqiqatan. 14 leqrun, amkan yeqqim yezdig. Ulac, yeɛni, ur ɛebbden ara medden ala Ṛebbi subḥanahu. Yenna-yasen: ولكن لم ييأس، يعني، لا، فيما دون ذلك من أمور تحقرونها. Walakin ur yeqḍeɛ ara layas ad ken-yesseɣli di tiyaḍ. Wagi ad ineɣ wagi, wagi ad yaker wagi, wagi ad iɛtadi ɣef wagi. Yeɛni cciṭan mazal ad yejtahed i wakken ad yessiyi ad k-yessekcem ar times. Yenna-yasen idan: احذروه من هذه الأمور. Ḥadrem cciṭan. Idan lmeɛna-ines ṛṛjam-agi, lmeɛna-ines ur nettabaɛ ara cciṭan di temsalin-nni nniḍen i d-yeqqimen. Ur ilaq ara lɛebd ad yexdem tixnunisin, tiberkanin, timeqraḥanin, ilaq ad itub ar Ṛebbi subḥanahu. Idan lmeɛna-ines ma yerǧem cciṭan, ad t-yerǧem symbolique, walakin من حيث الحقيقة, lmeɛna-ines atan a Ṛebbi, ur ttabaɛeɣ ara cciṭan. Ur ilaq ara ad yeɣleb cciṭan. Mara, mara twaliḍ atmaten, ad ten-yeɣleb cciṭan a Samir. Tfehmeḍ? Wa ad yečč lḥeqq n wayeḍ. Wa mara, mara argaz akked tameṭṭut, mara akked dderya, mara akked lǧar, mara akked kul yiwen, yeɛni twaliḍ amek cciṭan yetteɣlab lɛebd. Ɣef annect-agi lmeɛna-ines ma tṛeǧmeḍ cciṭan, lmeɛna-ines ad s-teqqareḍ: a Ṛebbi subḥanahu, aql-iyi ur ttuɣaleɣ ara ar ubrid-nni n cciṭan. ولا تتبعوا خطوات الشيطان. Akka i d-iqqar Ṛebbi di surat Nnur, ur ttabaɛem ara les pas n cciṭan, beɛdet akkinna. Wagi d lmeɛna wis tlata. Lmeɛna kadalika wis rebɛa, lɛebd, a Samir, kadalika, ccɣel d lmaḥaṭṭa. Maḥaṭṭa, yeɛni, n lmuḥasaba, d amkan anda ad iḥaseb iman-is, ad ittɛeddi wali ma lɛes yiwen umkan a umkan, ad yebdu si Ɛarafa, mbeɛd ad iṣubb ar Muzdalifa, ar Muzdalifa ad iruḥ akkinna, yentaqil. Wagi lɛulama, aṭas i lmeɛna-ines, ccɣel yawm lqiyama, teẓriḍ belli igduden, les peuples, tellement ugaden lḥisab, ttdiplasin, ttruḥun ar nnabi-agi, mbeɛd nnabi-agi ad ruḥen ar wayeḍ, s-nnin nekk ur zmireɣ ara, ṭṭalaben i wakken ad iḍleb nnabi-nni ssmaḥ s Ṛebbi subḥanahu. Wa yeṭṭalab i wa, wa yeṭṭeqqiɛ i wa. Mbeɛd nnabi-nni as-inuḥ ar win nniḍen. Ad d-bdun Sidna Nuḥ ɛalayhi ssalam. Sidna Nuḥ ɛalayhi ssalam, as-nini nekkini ala, xedmeɣ yiwen lɣelṭa tamecṭuḥt, ruḥ ar winna nniḍen, winna nniḍen, as-nini ruḥ ar winna nniḍen. Yeɛni wa ad tt-id-yawi ar wa, arma tewweḍ-d ccafaɛa taneggarut ar Nnbi Muḥemmed. Walakin mi yeḥsa lmeɛna, ma nettdiplasi akkagi, amzun igduden ttdiplasin s umḍiq ar umḍiq, s nnabi ar nnabi nniḍen. Ccɣel akkagi, arma tewweḍ taggara ar Nnbi ucbiḥ, as-inin, d keččini i d nnbi aneggaru, tesɛiḍ ccafaɛa, yefka-yak-d Ṛebbi ccafaɛa, ḍleb s Ṛebbi subḥanahu wakken ad ɣ-isemmeḥ ass-agi. Mbeɛd ad iruḥ ar Ṛebbi subḥanahu, ad isǧed, as-ini, i Ṛebbi atan usiɣ-d i wakken ad ḍelbeɣ ssmaḥ, lɛafu i lumma-inu. As-ini, يا محمد ارفع رأسك اشفع تشفع. Ini-as, sali aqerruy-ik, kker, ini-d ayen tebɣiḍ. As-ini, أمتي أمتي. Lumma-ines. Twaliḍ nnbi ucbiḥ amek a Samir i iḥemmel lumma-ines aṭas, aṭas. Ɣef wagi nekkni yewwi-d, yeɛni, iwalem fell-aneɣ i wakken ad netbeɛ nnbi-agi. Kadalika a Samir, sser nniḍen anda neẓra belli inselmen irkelli ad ilin kif kif-iten deg umkan-agi, yuɛellim acu yesteɛlim annect-agi, tawaḍuɛ, tawaḍuɛ, la modestie. Ad tiliḍ d tama n yiwen, amek i d-nenna, d lḥakem ameqqran, ad tiliḍ d tama umerkanti, yiwen ur yesɛi ara, yiwen d aberkan, yiwen d aɛrab, yiwen mačči d aɛrab, yiwen kada, irkelli d yiwen umkan, ad ẓallen deg yiwen umkan, ad bedden deg yiwen umkan, ad lḥun deg yiwen umkan. Lmeɛna-ines, medden irkelli أمة واحدة، وأن هذه أمتكم أمة واحدة، وأنا ربكم فاعبدون. Ṛebbi iqqar tagi lumma yiwet, tenjmaɛ-d irkelli, lqebla-ines yiwet, nnbi-ines yiwet, Lqur'an yiwen. D wigad i d lasrar, yeɛni sser, d lmanasik-agi i ixeddem lḥaǧ ma yili dinna. D wigad-agi, yeɛni, a Samir, yeɛni, bixtiṣar tani, i wakken ad yefhem lḥaǧ ma iruḥ, acu akka i ixeddem, acu lmaɛani-ines, ayen i ten-id-ifreḍ Ṛebbi subḥanahu. Akkagi, a Ccix Bulbiya, asteqsi wis tlata, Imi d-tmeslayeḍ yakk ɣef lmanasik akked larkan, d acu n larkan ahat lḥaǧ neɣ lḥaǧa ma truḥ ar uxxam ar Rebbi, ahat lḥiǧ-ines yebṭel ur yettaweḍ ara? Ma yella yeǧǧa-ten, yebɣa ad d-yini, yeɛni larkan i ilaq. Ma yella yebɣa yeǧǧa-ten neɣ yettu-ten. Yettu-ten, naɛam. Neɣ ur ten-yexdim ara akken iwulem, ur ten-yefhim ara. N ṣṣeḥ, tura nekni neẓra belli tamezwarut irkelli aql-ik ad d-tawiḍ nniya. Nniya d tamezwarut. Ur tezmireḍ ad truḥeḍ ad txedmeḍ lɛibada bla nniya. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. Nnabi صلى الله عليه وسلم yeqqar-d ma txedmeḍ lɛibada, ilaq ad d-tawiḍ nniya. Nniya n lḥaǧ ad iruḥ ad iɛbed Rebbi subḥanu. Ur yettruḥu ara lḥaǧ wakken ad d-nini, ad d-yawi nniya wakken ad iruḥ c'est un touriste. Ur ilaq ara, ilaq ad iruḥ. Amek i s-yenna yiwwas yiwen d amɣar, a Samir, wagi d limam, ad t-yerḥem Rebbi, dagi d Ccix Ɛmer, dagi yella aṭas i iɛedda dagi d limam lǧameɛ-agi ameqqran, yella yeqqar-asen-d yella lḥaǧ touriste, yella lḥaǧ touriste, u yella lḥaǧ. Yeɛni llan kra n lḥuǧaǧ, kul yiwen acu nniya-ines. Wagi lmeɛna-ines. Yebɣa ad sen-yini yella yiwen, kul yiwen acu nniya-ines. Walakin nniya-nneɣ nekni d lɛibada. U lɛibada ilaq ad yili yiwen yesɛa nniya i Rebbi subḥanu. Ad iruḥ i wakken ad iḍleb ssmaḥ, i wakken ad iẓẓal di lḥaram. Lḥaram lmekki, yeɛni amkan ukelli i iḥemmel akk Rebbi di lqaɛ n ddunit, d Lkaɛba lmucerrafa. Ula nekkni ɣer Leqbayel, ma d-yenna Lkaɛba lmucerrafa, ttgallan s-is, aḥeqq Lkaɛba lmucerrafa, xaṭer d lǧameɛ n Rebbi subḥanu i d-idker di Lqur'an Lkarim, أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى, yeɛni للناس, yesɛa, yeɛni azal aṭas ar Rebbi subḥanu. Idan nniya, wagi i d rrukn amezwaru, lḥaǧ ilaq ad t-yesɛu, wa huwa yettili deg wul n lɛebd. Axaṭer nniya tettili deg wul. Ilaq ad tili lixlaṣ, lixlaṣ, wagi lmeɛna-ines, nniya, lixlaṣ. U yetteddu deg nniya liḥram. Liḥram, acu lmeɛna-ines? Llebsa. Llebsa-nni s wacu ad tkecmeḍ ar lḥeǧ. I wakken ad tebduḍ ad tḥuǧǧeḍ, ad telseḍ llebsa-nni, kra icwawen akkagi, ama d-tiniḍ serbitat, am serbitat akkagi, yiwet sufella, yiwet swadda, snat kan, juste, ur xaḍent ara, ur xaḍent ara, ur ilaq ad yili deg-s lmaxiṭa. Lmaxiṭa-agi, axaṭer d lḥaǧa n ddunit, akkin lḥaǧa n laxert, ccɣel lekfen. D lekfen, ad ten-tcuddeḍ kan akkagi, lmeɛna-ines, aql-ik truḥeḍ ar lɛibada, ad truḥeḍ ar Rebbi subḥanu, ur tzemreḍ ad tettwaliḍ ara même pas. Ɣef annect-agi, liḥram d wagi i d rrukn amezwaru. Mi tewwḍeḍ ar yiwen umkan, ad telseḍ llebsa-agi, ad tiliḍ tzeddigeḍ, ad tiliḍ tcucfeḍ, ad tebduḍ ad d-tawiḍ nniya. Mbeɛd ad yebdu lḥeǧ-nni-inek. Lḥeǧ-nni-inek s winna i d amezwaru. Rrukn amezwaru d wagi d rrukn amezwaru. Rrukn i d-ittasen mbeɛd u yesɛa azal ameqqran ma d-yaweḍ Ɛarafa. Ɛarafa d ass anda ad bedden, yeɛni, imdanen seg ma d-yenqer yiṭij alamma yeɣli yiṭij. Sufella n udrar umi neqqar adrar n ṛṛeḥma. Wagi d rrukn, tigejdit tis snat. Ur ilaq ara ur yettili ara yiwen dinna. Ma yella ur yelli ara dinna, neɣ iṣubb-d, iruḥ-d ar Muzdalifa, neɣ ibeddel amekkan uqbel ad yeɣli yiṭij, atan lḥeǧ-ines yebṭel. Atan wagi, matalan, a Samir, ad yebṭel lḥeǧ-ines. Ilaq donc ad yili sufella n wedrar-agi. Arami Nnbi ucbiḥ, asmi s-nnan acu akk i lsas n lḥeǧ, yenna-yasen: الوقوف بعرفة. Armi sen-yenna: الحج عرفة. Yenna-yasen: ma tebɣam ad teẓrem lḥeǧ akk acu-t, d Ɛarafa. Ɣef acu yezmer ad iḥuǧ yiwen ɣef sin iberdan deg useggas? Ɣef ayɣer? Yezmer ad ixdem lɛumra tlata, rebɛa, xemsa iberdan. Axaṭer lɛumra, ma tuɣal lɛumra, ur yesɛi ara wuquf bi Ɛarafa, ula ḥedd. Ur yesɛi ara wuquf bi Ɛarafa-yagi. Llan lmanasik nniḍen, mi ula ḥedd abeddi ɣef udrar-agi n Ɛarafa. Walakin lḥeǧ yesɛa rrukn, tagejdit tameqqrant, lsas n lḥeǧ, wa huwa ma bedden akk imdanen sufella n udrar-agi, adrar-agi mu neqqar Ɛarafa, neɣ Ǧabal Nqas, Ǧabal Ṛṛeḥma. Wagi kulli i d rrukn, yeɛni lsas n lḥeǧ. Ukan ak-iruḥ wagi, ur zmireɣ ad d-récupérer rien du tout. Iruḥ lḥeǧ-nni-inek. Ɣef annect-agi, wagi d la faute i xeddmen aṭas n lḥuǧǧaǧ, ad ṣubben uqbel ad yeɣli yiṭij. La, ilaq ad qqimen dinna ula quelques minutes. Même ukan 2, 3 minutes yeɣli yiṭij, ṣubb-d maɛlic. Ilaq ad k-yeṭṭef dinna yiṭij, walakin mi ibeddu lwuquf-agi, abeddi-agi, ma d-yenqer yiṭij. Seg wadi ccuruq arama d lɣurub. Idan wagi d lsas wis sin. Lsas wis tlata, ssaɛy bayn Ṣṣafa walmarwa. Sebɛa n lacwaṭ, sebɛa iberdan. Ad truḥeḍ, ad d-tuɣaleḍ. Ad truḥeḍ, ad d-tuɣaleḍ. Wagi d lqissa n Sidna, tameṭṭut n Sidna Ibrahim Lxalil, umi neqqar Haǧer, asmi tella tettḥewwis ɣef waman i mmi-s. Tella tleḥḥu gar sin idurar, umi neqqar Ṣṣafa walmarwa. Twali ma d-asen lɛibad i wakken ad s-teḍleb sɣur-sen, yeɛni kra n waman neɣ kra n wučči, arami i s-d-ifka Ṛebbi muqqaren ma Zemzem seddaw, yeɛni, n iḍarren n Sidna Ismaɛil ɛalayhi ssalam. Akka, yeɛni, i yella wagi ṛṛukn wis tlata, ilaq i argaz neɣ tameṭṭut i d-iḥuǧǧen ad texdem-it, ad truḥeḍ yiwen ubrid, ad tḥesbeḍ sin iberdan, tlata, rebɛa, ama wwḍen sebɛa iberdan umi neqqar lacwaṭ. Yiwen, ma truḥeḍ ad yeḥseb yiwen, ma d-tuɣaleḍ wis sin, ma tuɣaleḍ wis tlata, ma d-tuɣaleḍ wis rebɛa, arama wwḍen sebɛa iberdan. Wagi i d tagejdit tis tlata, walakin rubbama ad nuɣal a Samir wis rebɛa. Ad nuɣal ar ɣur-k a Ccix Burbiya, mbeɛd ma ad nsel i yizwal n uɣmis n 12 i ɣ-d-yewwi Salem Xelwi. Samir, samɛin wid ad slen di yal tama, ad awen-ig azul, ṣbaḥ lxir fell-awen. Deg wass wis sin yettkemmil wahil n usmekti umulli wis 59 ɣef ugraw n Ṣṣumam di yal tiɣiwanin n lwilaya, leqdic n tdukliwin ddeqs idisan nniḍen. Takebbanit Algérie Télécom d idisan nniḍen ad temlil ɣef teɣzi n wass-agi d uzekka d imezdaɣ, d asefhem n yilmeẓyen ɣef ttawilat n uxlaq n tkebbanin d useddu-nsent, waya deg usalay n temdint n tɣiwant n Tizi Uzzu. Di taggara n ddurt ttiɛad i twiziwin n usizdeg n twennaḍt tamedyazt si taddart Sennana di tɣiwant n Draɛ Lmizan. Ad tsali tameddit n wass-agi tedwilt tis rebɛa n tmeɣra ukermus di taddart n Ssaḥel di tɣiwant n Buzgan. U deg waddal n ddabex uḍar, ad temlil azekka terbaɛt deg tmeẓyin n Leqbayel la JSK akked terbaɛt n Mob n Bgayet ɣef 6 n tmeddit di Bgayet. Ttfaṣil akk deg yizwal-agi ad nuɣal ɣur-sen deg uɣmis n 12. Nkemmel yid-wen alma d ttnaṣfa n wass deg uḥric wis sin n tedwilt tacerɛit, u mazal d Ccix Burbiya, nhedder-d dima ɣef larkan, ahat ur nessaweḍ ara lḥiǧ i widak ay yasen ar uxxam Rebbi. Tzemreḍ ad tkemmleḍ a Ccix Burbiya? Nenna-d ugad-agi meqqaren tigejda. Tewweḍ almi d Ṣṣafa u Lmerwa. Ṣṣafa u Lmerwa, wagi d ṛṛukn wis tlata, nenna-d liḥram, nenna-d tibeddit ɣef adrar n Ɛarafat, nenna-d ssaɛi bayn Ṣṣafa u Lmerwa, yeɛni ma ileḥḥu ad d-ittuɣal gar sin idurar-agi. Wis rebɛa d ṭṭawaf. Ṭṭawaf, lmeɛna-ines ad idewwer i Lkaɛba lmucerrafa sebɛa, yeɛni, tikwal, yeɛni, marrat, yeɛni, sebɛa iberdan, sebɛa iberdan, ad idewwer i Lkaɛba lmucerrafa. Adewwer-agi i Lkaɛba lmucerrafa, aṭas i d-yennan belli Sidna Ibrahim Lxalil, asmi yekfa, yebna lǧameɛ-nni, yebda yeddawar fell-as. U ideɛɛu, ideɛɛu, a Rebbi semmeḥ-iyi, a Rebbi kada. U neẓra nekni ula di lweqt n lǧahiliya, a Samir, asma yili yiwen, yeɛni, yugad ad d-yas ar Lkaɛba, ad yeṭṭef si lqaṭifa-nni-ines neɣ icḍaḍen-ines. Icḍaḍen-ines, abeḥnuq-nni-ines, i wakken ur t-tetttuci ara yiwen. Yeɛni d lḥurma tameqqraḥat ma yella teɛtaddeḍ ɣef yiwen, ma d-yaweḍ ar dinna. Armi qqaren-as lḥaram. Lḥaram, yeɛni ḥaram ad yeɛtad yiwen ma yekcem ar umkan-nni. Lḥaram. Amkan-agi axaṭer yettwaqeddes aṭas, aṭas, ɣef wagi qqaren-d ma yella Sidna Ibrahim yekfa, yeddawar ɣef Lkaɛba, yeɛni yerfed ifassen-is akked Sidna Ismaɛil, llan ttawin-d dduɛa-nni d-nwala akken izgelina: ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، ربنا اغفر لنا، ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك. Yeɛni ṭṭawaf-agi, yiwen ad ideɛɛu. Ma ad d-yettdewwir akkenni ɣef Lkaɛba lmucerrafa, sebɛa iberdan, ad ideɛɛu Rebbi subḥanu. Win ihelken ad s-idɛu, win i s-ittilin ad s-idɛu, ma yella d tawacult-ines ad s-idɛu, ma d tamurt-is ad s-idɛu, ad idɛu irkelli s ddeɛwat lxir, ddeɛwat-agi irkelli i deɛɛun ama d ilemẓiyen, ama d imɣaren, ama d timɣarin, i wakken Rebbi ad d-yestajeb, axaṭer deg umkan-nni, dduɛa mustajab. Axaṭer mi neẓra nekni, llan imukan anda Rebbi yettastajab-d aṭas ddeɛwat inselmen. D wagi i d ṛṛukn wis rebɛa n larkan d tigejda, ur ilaq ara yiwen ad ten-yeǧǧ. Llan wiyaḍ nniḍen, llan lumuṛ nniḍen i irennun ar wanect-agi, ur ilaq ara yiwen tani ur ten-ixeddem ara. Nezwar-d awal zgelina, nenna-d ma d llebsa, ilaq ad tili d llebsa ur ixaḍen ara. Ma yella kadalik, yella lḥaǧa nniḍen, ur ilaq ara ad iɣum lḥaǧ argaz, ṭebɛen, aqerru-is, arma kan ma yella yeṭṭef akkagi aparapluie, maɛlic, xaṭer yella yiṭij, walakin ad iɣum, ad yelbes akkagi abuni akkagi, wagi ur iǧuz ara ad iɣum aqerru-is. Kadalik yella lḥaǧa nniḍen, ma yebdu liḥram-nni d-nenna, ilaq ad yebdu deg umekkan i ilaqen am Biyar Ɛali. Biyar Ɛali-agi d amekkan anda beddun, yeɛni, wigad i yettruḥun syagi ar, yeɛni, wakken ad ḥuǧǧen les Algériens, Lǧazayriyen ttruḥun, yeɛni, beddun s Biyar Ɛali-agi, neɣ si Ǧedda, ɛla ḥsab anda ters ṛṛuplan, ɛla ḥsab anda ters ṛṛuplan. Wigad-agi, yeɛni, d lumuṛ nniḍen i irennun, qqaren-as lwaǧibat, lwaǧibat, axaṭer llan larkan lasasiya, wigad-nni asasiya, ur ilaq akk ad ten-yeǧǧ yiwen. Llan kra, qqaren-as lwaǧibat. Lwaǧibat-agi, ma yella yiwen iɣleḍ, yella amek ay irektifi, qqaren-as lhadi. Lhadi, lmeɛna-ines, ad d-yawi yiwen ukupun akkenni, d akupun, d lqis, yeɛni, ma d-tiniḍ, ad tezluḍ axerfi. Axerfi. Axerfi, win qqaren-as lhadi, i wakken ad trektifiyeḍ laxṭa, yeɛni, pour rectifier laxṭa, yella. Walakin acu laxṭa i meqbula? D lwaǧibat, mačči larkan-nni d-nenna zgelina, wigad-nni لا تجبر بدم ولا هدي، wa amma lwaǧibat, i yellan aṭas, ɛla kulli ḥal, wigad-nni yezmer yiwen ad ten-irektifiyi s lhadi, i wakken ad yili lḥeǧǧ-ines yettwakemmel, yettwaqbel ɣer Rebbi subḥanu. D acu lumuṛ i yezmer ad ixdem lḥaǧ neɣ lḥaǧa? Naɛam, tamezwarut, aṭas, wala rubbama sinin ma ners llebsa-agi ur ten-tekkes ara. Iǧuz ad tekkseḍ llebsa, ad tbeddleḍ. Yezmer ad yili yumes, yezmer ad yili iɛedda-d deg yiwen umekkan, tella deg-s nnaǧasa, tenṭeḍ-d ar ɣur-s, ilaq ad tessirdeḍ. Yeɛni, yezmer ad yili tkecmeḍ ar umekkan i wakken ad txedmeḍ lḥaǧa-inek, tanefsit-inek ilaq, yeɣli neɣ kada, yuɣal yella deg-s cwiya n nnaǧasa, ilaq ad tessirdeḍ. Yumes, axaṭer aṭas n wussan ay yeqqim lɛebd dinna, ur yettɣimi ara akken, arma yumes. U ddin-nneɣ, ddin tezdigt, yeɛni, ṭṭahara. Ṛṛasul yeqqar-d الطهور, neɣ الطهارة شطر الإيمان. Azgen n liman d tizdigt. Ma yili zeddig lɛebd, ilaq ad yili zeddig. Idan, tamezwarut, iǧuz i wakken ad ibeddel llebsa-ines lḥaǧ neɣ tameṭṭut, kif kif am urgaz am tmeṭṭut. Iǧuz kadalik yiwen ad icucef. Ad icucef, ama d aqerruy-is, ama d lǧetta-ines, tafekka-ines, akkagi ad icucef. Amek iǧuz i wakken ad ibeddel llebsa, i iǧuz i wakken, walakin ur yettarra ara rriḥa. الروائح-agi kulli من المكروهات، من، يعني، الأمور التي لا بد أن تترك. Ur ilaq ara, axaṭer d amkan i d-nenna n lɛibada. D amkan i yellan n lɛibada. Iǧuz kadalik, amek i d-nenna, ma yella, axaṭer iccaren, Samir, ur ilaq ad ten-ikkes yiwen. Iccaren mi yebda lḥeǧǧ-ines, ur ten-ittekkes ara. Ama ccɛer, ama iccaren. Ilaq ad yeqqim akken arama yekfa liḥram-ines, ama yekkes llebsa-ines, arama yuɣal taḥellal, qqaren-as التحلل, yeɛni, wagi, ma yella d iccer yerẓ-d akka neɣ acu yekkes-d, maɛlic, d ccɛer yeɣli-d fell-as, kagi yekkes-it mbeɛd, maɛlic. Ama netta ad d-yekkes akka s nniya, ad yebdu ad yettkupi kada, wagi ur iǧuz ara. Ur ilaq ara ad ten-ixdem lḥaǧ, ama d argaz, ama d tameṭṭut. Yella lḥaǧ ur d-nenna ara zgelina, u yessexṣar lḥeǧǧ-ines, d lǧimaɛ gar argaz akked tameṭṭut, المعاشرة الزوجية, المعاشرة الزوجية, xaṭer aql-ik di lɛibada, lɛibada-yagi ma tebdu, tersiḍ llebsa-nni d-nenna, tewwiḍ-d nniya, tkecmeḍ di lmanasik-agi, ur iǧuz ara i wakken ad tɛacreḍ tameṭṭut, ur iǧuz ara ad tiliḍ d ɛeqd zzwaǧ, ur iǧuz ara ad txeṭbeḍ, ur iǧuz ara ḥaǧa kulli i yesɛan, i icudden ar zzwaǧ, ilaq lḥaǧ neɣ lḥaǧa ad ten-ǧǧen, axaṭer d lɛibada, tkecmeḍ di lɛibada-agi, ur ilaq ara, yeɛni, lɛebd ad ten-yexdem. Ama lumuṛ i yeqqimen ukli, lumuṛ, yeɛni, simple, di déplacer, lmakla, ad d-yaɣ kra n tɣawsiwin, akka i iwala, iǧuz, yeɛni, s lxuṣuṣ ma yella yekfa lmanasik-ines akka, lmuhim ur yesɛi ara nniya di lumuṛ n ddunit, walakin ma yella ixdem-iten, ur yessexṣar ara lḥeǧǧ-ines. Wagi, yeɛni, a Samir, d lumuṛ anda iǧuz ad ten-ixdem lḥaǧ neɣ lḥaǧa di lḥeǧǧ, ma yili di lḥeǧǧ. Ad sfekteɣ kan akken 15 n dqayeq tineggura, tzemrem ad ɣ-d-tessiwlem ar sin wuṭṭun n tilifun, ilem 26 12 90 41, ilem 26 12 90 44. D acu isteqsiyen-nwen ad ilin ɣef temsalt-agi n lḥeǧǧ, imi fell-as i d-newwi awal di tedwilt n wass-agi. Ɣer taggara, Ccix Burbiya, d acu n nnaṣayeḥ ara tefkeḍ i lḥuǧǧaǧ-nneɣ lmayamin ara iruḥen ar uxxam n Rebbi? Ncallah, tamezwarut, ad ruḥen, amek i qqaren kagi tura, ad ḥawlen, ad ɣiwlen. Akka qqaren, ad iruḥ ad iḥawel, ad iɣiwel, lmeɛna-ines ad d-yawi lajer ar Rebbi sebḥanu, ad d-yawi nniya, i wakken Rebbi ad iqbel lḥeǧǧ-ines, ad yili d lḥeǧǧ lmebrur i d-nenna, i wakken ad yili dambun meɣfur, i wakken ad yili saɛyun meckur, ayen i yuzzel, ayen i yexdem, ayen irkul, yeɛni lmanasik ad ilin meckurin ar Rebbi sebḥanu s zzyada n lajer, i wakken Rebbi sebḥanu ad t-id-yerr amzun d agrud amecṭuḥ i d-yuɣalen, izdig, d wagi d'abord i d nnaṣiḥa tameqqraḥant, lɛebd daymen ad idɛu Rebbi sebḥanu i wakken ad iqbel ayen ay yexdem, i wakken ad yerḍi fell-as, axaṭer Rebbi ma yerḍa fell-ak, d win akk li, yeɛni, d lḥaǧa akk yelhan n lɛebd, ma yerḍu Rebbi ɣef wayen ad txedmeḍ, ma yeqbel Rebbi, axaṭer Rebbi ma yeqbel fell-ak lɛibada, lmeɛna-ines keččini min lmuttaqin. D wagi yiwen ilaq, nnaṣiḥa tamezwarut. Nnaṣiḥa tis snat, lḥaǧ, amkan-nni mačči d amkan i wakken lɛebd, s-yini atan ila ḍiq, balak cwiya n ddḥis, balak cwiya lmakla ula ḥedd, balak amkan. Walakin ilaq ad issupporti akk annect-agi, ad iṣber ɣef lumuṛ-agi irkul i yellan, axaṭer lɛebd-agi iruḥ iḍeḥḥa. C'est un sacrifice. Yeǧǧa axxam-is, yeǧǧa tawacult-ines, yeǧǧa, yeɛni, idrimen-is, iruḥ i wakken ad yeɛbed Rebbi sebḥanu. Ilaq ad iṣber ɣef lumuṛ i iwala belli ilaq bac akken ay ilin, ad iṣber fell-asen. Ilaq ad yili kadalika d ssafir n tmurt-is, ha? C'est un Algérien, ilaq ad yefk udem icebḥen di lḥaǧ, yili medden ttwalin kul yiwen s tmurt-is, ilaq ad yili, ad yesɛu laxlaq dinna u ssuluk. U nnaṣiḥa nniḍen tameqqraḥant i ilaqen ad tt-ixdem lḥaǧ uqbel ad iruḥ, ilaq ad yeḍleb ssmaḥ, yeḍleb ssmaḥ i widak s lxuṣuṣ i yeḍlem. Wigad, yeɛni, mu yewwi tiɣawsiwin-ines, wigad rubbama yiwwas yeɣleḍ fell-asen, yiwwas yeḍlem-iten, ssmaḥ. Ilaq, c'est très, très important. Ilaq ad yeḍleb ssmaḥ. Ilaq ad yeḍleb ssmaḥ deg uxxam-is, tamezwarut, tawacult-ines. Tafeḍ lɛebd yeḍlem tameṭṭut-is, yeḍlem tarwa-s, yeḍlem les parents-ines, tawacult-ines. Très, très important. Ad iruḥ, ad ibdu, am yeqqaren, lḥeǧǧ-ines deg uxxam-is, ha? Win yebɣan ad iḥuǧǧ ad ibdu lewqam deg uxxam-is. Idan ilaq ad yeḍleb ssmaḥ deg uxxam-is, twacult-ines, ha? Ad yeḍleb ssmaḥ. Ilaq ad sen-yini i medden aql-i ad ruḥeɣ ad ḥuǧǧeɣ, mačči d sser, annect-agi mačči d lɛumra, wagi d lḥeǧǧ, wagi mačči wakken ad d-taɣeḍ isem, mačči wakken ad tzuxxeḍ, walakin i wakken medden ad ẓren belli aql-ik tettruḥeḍ, i wakken ad tḍelbeḍ Rebbi ssmaḥ, akka i yezmer yiwen ad k-yini ttalaseɣ kada, ur yi-t-id-tefkiḍ ara, da, c'est une occasion ad s-ten-terreḍ. Ilaq lɛebd-agi, donc, yuɛlin belli aql-i ad iruḥeɣ. U Leqbayel xeddmen akka. Mačči di sserriya deg wannect-agi. U Leqbayel xeddmen annect-a, tejmaɛen deg lḥuǧǧaǧ, qqaren-asen lqawafil, barakallahu fik a Samir. D lqafila, d tarkibt, am qqaren s teqbaylit, i tannect-ilat, medden akk ẓran, tabaɛen-ten si deffir, s lbaraka, tabaɛen-ten s ddeɛwat lxir, wagi, yeɛni, ɣef tudrin, ɣef leɛruc. Tudrin, leɛruc, uka, axaṭer mačči lḥaǧa ad txedmeḍ s sser, au contraire, d lḥaǧa ad txedmeḍ s lǧehr, i wakken medden ad ẓren, wagi d min شعائر الله ثاني, d ccaɛira tameqqraḥant, ha? ومن يعظم شعائر الله فذلك من تقوى القلوب. Rebbi yeqqar-d win iɛeḍmen lumuṛ-agi, seg yesɛa liman, seg yesɛa liman. Donc, akka, lɛebd ad yesɛu nniya akked Rebbi sebḥanu, ad yesɛu nniya akked twacult-ines, ad yeḍleb ssmaḥ di twacult, di lmujtamaɛ, di tmetti, ad d-yawi nniya, ad iṣber ayen yellan akkinna, u ad yili, ncallah, ad ikter ddeɛwat, taẓallit, ilaq ad tfati taẓallit, ttaman lḥaram, taẓallit, yiwet taẓallit teswa 100000, yeɛni, tẓallitin anda nniḍen, yiwet di lmesǧid nnabawi, 1000 merra. Tafeḍ lɛebd ur yettruḥu ara lǧameɛ, ur yettẓall, ilaq ad iruḥ lǧameɛ, ad iprofiti, d tagnit ad iprofiti yiwen lajer aṭas, ad yerr ddehn-is ar wannect-agi, ddeɛwat, d wagi i d nniya n lḥeǧǧ. Ncallah ad yili lḥuǧǧaǧ-nneɣ akk d lḥeǧǧ lmebrur, widak iruḥen, u ad iqbel Rebbi ncallah, ur yettḥaram ara Rebbi widak ur iruḥen ara, ncallah Rebbi ad isawel kul yiwen i lmektub-ines ncallah. Akka, tanemmirt-inek, a Ccix Burbiya. Mazal-ik yid-neɣ, mazal 15 dqayeq tineggura. Ad nefk tagnit i widak i ɣ-d-isellen, ahat ad sɛun isteqsiyen ɣef lmanasik n lḥeǧǧ neɣ ɣef wazal yesɛa lḥeǧǧ, imi aṭas n widak ara iruḥen ddufɛa tamezwarut, rrwaḥ-nsen ad d-yili ussan-agi i d-iteddun, ass n 26 deg waggur-agi ideg i nella. Ɣef wannect-agi nexdem tadwilt-agi beddemma. Nesɛa asiwel amezwaru. Alo, mselxir, lɛeslama. Lxir fell-awen, lxir a Ccix Burbiya, lxir fell-awen dinna. Lɛeslama-inek. Ixeddmen n Radio Tizi Uzzu. Lɛeslama-k a gma. Bɣiɣ ad steqsiɣ ccix-nni f Ṣafa u Marwa. Ṣafa u Marwa. Alors, yenna-d sebɛa iberdan, c'est-à-dire trois allées, quatre retours, neɣ quatre allées, trois retours, ça fait sept. Wagi d asteqsi. Akka i d-yenna. Swaswa. Akka i d-yenna. Alors, ma d agella, si wansa akken i teddimari teǧǧa mmi-s Haǧer, teǧǧa-t Ismaɛil, teǧǧa-t, truḥ ad d-tawi aman. Truḥ d'un point, tuɣal-d alammi d ɣur-s. Au septième fois, ad naf belli c'est pas normal. Axaṭer entre trois allées, quatre retours, ur tuɣal ara au même point. Soit llan tlata les allées, tlata les retours, neɣ llan rebɛa les allées, rebɛa les retours. Ma ḍelmeɣ, astaɣfir Llah. Wagi kan i d asteqsi tesɛiḍ a gma? D wagi, tura dinna tesɛam dinna istiluyen, vous mettez les deux points, ad twalim belli c'est pas cohérent. Tanemmirt-inek. Ma ḍelmeɣ, astaɣfir Llah. Tanemmirt-inek a gma-tneɣ. Allah yesselmek. J'aimerais bien avoir, Ad k-d-yefk asteqsi, ad k-d-yerr ɣef usteqsi-inek Ccix Burbi. Ad nernu asteqsi nniḍen. Tanemmirt-inek a gma, tanemmirt-inek ɣef usteqsi-inek, u tanemmirt-inek keččini i d-iḍefren tadwilt-agi. Ad nernu asteqsi nniḍen, ulac isteqsiyen, ad d-smektiɣ kan uṭṭun n tilifun ilem 26 12 90 41, neɣ ilem 26 12 90 44, ad nesmed sin neɣ tlata isteqsiyen, akken Ccix Burbi ad d-yerr fell-asen. Asteqsi nniḍen, Ɛebderreḥman, lɛeslama-k a gma. Ahla Ccix Burbiya. Xir lɛafiya, xir. Tilim, labas? Labas, lḥemdullah, k-iɛuzz Rebbi. Bɣiɣ ad k-steqsiɣ a Ccix Burbiya, wigad-agi yettḥuǧǧun akkagi, c'est-à-dire, c'est un pèlerinage payé par l'État, par exemple. As-fken d lkadu, neɣ ayen, est-ce que iɛedda, iǧuz lḥeǧǧ-nni neɣ xaṭi? Asteqsi wis sin. C'est-à-dire, wagi d asteqsi wis sin, c'est-à-dire, lɛumra, nekkini fkan-iyi-d lɛumra, Ccix, la wilaya i tt-id-yefkan, ur ruḥeɣ ara, yeɛni, mazal-itt toujours en cours, bɣiɣ ad tt-xedmeɣ, lakin ḥaca ma tt-seqsaɣ, c'est un voyage, c'est-à-dire, offert par l'État. Naɛam, wis tlata, asteqsi wis tlata. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, Ccix. Ak ṣṣeḥḥa. Tanemmirt-inek. Ṣṣeḥḥa. Asiwel nniḍen, ilem 26 12 90 41, ilem 26 12 44, isteqsiyen-nneɣ ɣef lḥiǧ. D Ccix Burbiya i yellan yid-neɣ dagi deg ustudyu n Ṛṛadyu n Tizi Uzzu, d-yerr ɣef yisteqsiyen-nwen. Ad nernu sin neɣ tlata yisteqsiyen akken ad s-nefk lweqt i Ccix Burbiya akken ad d-yerr ɣef yisteqsiyen-agi. Nesɛa asiwel nniḍen. Alu? Alu? Alu, mselxir. Alu? Ulac anwa i yellan, ulac ar usawaḍ. Alu? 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 Ulac asteqsi-agi, nettaṭṭaf-d isawalen-nwen. Widak i ɣ-d-isawalen, nessuter deg-sen akken ur ttɛeṭṭilen ara deg isteqsiyen-nsen, akken ad tettunefk tegnit i waṭas n widak i ɣ-d-isellen akken ad d-rren ɣef, d-yerr Ccix Burbiya ɣef yisteqsiyen n watmaten-nneɣ i ɣ-d-isawalen akka lawan-agi. Ccix Burbiya, nesɛa asiwel nniḍen, nesɛa asiwel, Nassim. Alu, azul fell-awen. Mselxir a gma, lɛeslama-inek. Bɣiɣ kan ad seqsiɣ Ccix Burbiya. Anɛam a gma. Ɣef lḥiǧ-agi, tsemma, wigad i yesɛan iṣurdiyen, xeddmen zeɛma di ḥaǧ tlata iberdan, rebɛa iberdan. Tsemma yiwen ma yesɛa iṣurdiyen, tsemma ccɣel, win akken i d-iḥuǧǧen, win akken i yesɛan iṣurdiyen iḥuǧǧ-d aṭas, est-ce que tsemma yugar-it acḥal, tsemma laǧer i yesɛa neɣ amek, tsemma iṣurdiyen, a fehmeɣ. D acu nniḍen? D acu usteqsi tesɛiḍ nniḍen? Wagi d asteqsi-inu nekkini, bɣiɣ ad ẓreɣ belli est-ce que d ayagi kan. Tanemmirt-inek a Nassim, tanemmirt-inek d tameqqrant. Asiwel nniḍen, ilem 26 12 90 41, ilem 26 12 90 44. Ad nerr ɣef kra n yisteqsiyen-agi a Ccix Burbiya, imi rebɛa yisteqsiyen akka ar tura. Anɛam, i tazwara, ihḍer-d gma-tneɣ ɣef Ṣṣafa u Lmerwa. Lḥadit i d-yusan ɣef Ṣṣafa u Lmerwa, ḥadit yewwi-t-id Limam Lbuxari, ṭawil, yeɛni yesɛa, zemreɣ ad d-iniɣ trois pages, meqqer mliḥ, yewwi-d ttafaṣil-ines. Amek yeɛni Sidna Ismaɛil ɛalayhi ssalam, akked Sidna Ibrahim Lxalil, yewwi-t-id segmi yebda l'histoire, arami asmi yebna Lkaɛba-agi lmucrafa. Yeɛni yewwi-d tamsalt-agi n Ṣṣafa walmarwa. Mais daxel, tura, il faut les détails. Les détails-agi peut-être ad ten-neǧǧ, xaṭer c'est précis, nti yebɣa ad yefhem exact est-ce que ayen i texdem tameṭṭut meqqar Hajar, sebɛa iberdan-agi, est-ce que tuɣal-d au même point? Yeɛni même point, acu bɣa ad d-yini? Anda yella Ismaɛil ɛalayhi ssalam? Xaṭer bac ad fehmen atmaten-nneɣ, wigagi, yeɛni fkan tameẓẓuɣt, tella deg yiwen umkan, anda i yessers Sidna Ibrahim Ismaɛil, parce que yella d agrud. Tella, llan kra d-yennan belli di lḥadit yusa-d d ccejra akka ur tesɛi ara iferriwen akka d lǧedɛ-ines kan akkagi, yeǧǧa-tt dinna, iruḥ. Mbeɛd nettat tella tettruḥu, llan sin idurar de part et d'autre. Yeɛni le point-agi yella di tlemmast. Ad truḥ ar yiwen umkan, ama d-tiniḍ, tettruḥu ar lǧiha n asamar, ki qqaren asamir, le sud, asamar. Anẓul, asamar, anẓul. Anẓul. Tettruḥu tettwali ar lǧiha n ccamal. Mbeɛd ad d-tuɣal ad twali lǧiha n lǧanub. Afiɣer? Axaṭer abrid i yellan zik di lweqt-nni yettawi gar Lyaman akked ccamal, i mu qqaren Ccam, di lṭun-nni, yettɛeddi ɣef Lkaɛba. C'est pour cela, llant lqawafil tirkibin, ttɛeddint syenna. Donc, llan sin idurar-agi d imecṭaḥ, ad truḥ ar yiwen udrar, ad twali ar lǧiha-nni, hal tara llan wigad i d-yusan. Mbeɛd ad tuɣal ar udrar-nni nniḍen, mbeɛd ad d-tuɣal ar umkan-nni. Akkagi i d-yusa, ur d-yusa ara, peut-être ttafaṣil-agi i d-yenna gma-tneɣ, ilaq ad nuɣal mliḥ mliḥ ad nwali acḥal iberdan i truḥ nettat i d-tuɣal. Ama lmeɛna-ines, anwi t-yerran, yeɛni, i t-ireṣṣan l'acwaṭ-agi, wagi d Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. D netta, mbeɛd, fagi d-nniɣ, mi d-zwareɣ awal, nniɣ-d Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, asmi yewweḍ ar Lkaɛba lmucerrafa, asmi d-iḥuǧ lḥeǧǧ-ines amezwaru d aneggaru, yiwen ubrid d-iḥuǧ, yenna-as: "خذوا عني مناسككم." Netta i ixedmen Ṣṣafa walmarwa-agi, illa sɣel fixé. Ifiksa-t acḥal? Sebɛa acwaṭ. Tura yeqqim-d ass ukan ad d-naf sebɛa, ur d-nettaf ara, nekkni netbeɛ ayen i yexdem Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Tfehmeḍ-iyi-d, Samir? Xaṭer lḥadit-agi yella acḥal i yellan di luluf n ssinin, bac ad nvérifier, yeɛni, mathématiquement, amek i d-yuɣal, ncallah, rubbama, les détails-agi ad ten-neǧǧ, ncallah, i tedwilt ad d-ilḥu, ncallah. L'essentiel que ad ifhem yiwen belli nekkni netbeɛ sebɛa acwaṭ-agi, axaṭer Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yella di ssunna. Yella di ssunna, netta iwara-yasen i ṣṣuḥaba, yenna-yasen: "Atah yiwen, cawṭ, atah wis sin, atah wis tlata." Tura bac ad nvérifier wagi, est-ce que exactement swaswa ayen i texdem yemma-tneɣ, yeɛni Hajar, tameṭṭut n Sidna Ibrahim Lxalil, c'est une question, yeɛni, de détail, c'est pas tellement très, très important, même di ddin-nneɣ, axaṭer d les petits détails, walakin, ncallah, dayem tamussni telha deg wannect-agi, ad yernu Rebbi, ncallah, tamussni, u, yeɛni, ad ten-id-neckeṛ wagi ɣef useqsi-ines. Aseqsi wis sin i d-yenna gma-tneɣ, ma k-ixelleṣ yiwen, ama d ddula, ama d yiwen i k-ittilin, ama d ameddakel-ik, lḥeǧǧ, iǧuz. Fiɣer, xaṭer lmuhim ad ilin idrimen leḥlal. D wagi d ccerṭ. Idrimen ilaq ad ilin leḥlal. Ad d-yini ad ruḥeɣ ad d-akreɣ idrimen, ad ruḥeɣ ad xedmeɣ rrecwa, ad ruḥeɣ ad xedmeɣ rriba, ad ruḥeɣ ad xedmeɣ kada, ad ruḥeɣ s idrimen, akken ur iǧuz ara. Idrimen ilaq ad ilin d leḥlal. Mais ma yella d ddula k-id-ifkan, ddula iǧuz ad k-d-tefk, ad k-txelleṣ i keččini, iǧuz ad ur tukireḍ ara. Tefka-yak-ten-id s lḥaǧa, yeɛni, nettat i yeẓran, nettat d ixeddamen ar ddula, tǧaz-iten, tefka-yasen, iǧuz, maɛlic. Iǧuz, lmuhim ad ilin idrimen d leḥlal. Ama d lḥeǧǧ, ama d lɛumra. Madam yenna-d atan yesɛa lɛumra, i s-d-txelleṣ la wilaya, ad iruḥ ɣef iman-is, iǧuz, ulac walu fell-as. Lɛumra neɣ d lḥeǧǧ, lmuhim, ccerṭ ad ilin idrimen d lḥalal. D ameddakel, neɣ d la famille, d tawacult, neɣ d ddula, neɣ akken ixelṣen, iǧuz. Maɛlic, iǧuz. Yella useqsi, Samir? Ad d-nernu asteqsi nniḍen. Allo? السلام عليكم. السلام ورحمة الله. Ɛlikum a ccix. Nekk bɣiɣ ad d-steqsiɣ a ccix, nekkini sɛiɣ azal s wacu ad ḥuǧǧeɣ. Anɛam. Ameɛna arraw-iw ur fkileɣ ara. Sɛiɣ tilemẓit, sɛiɣ un adolescent. Donc, wagi empêche-in, est-ce que zemreɣ ad ten-ǧǧeɣ weḥd-sen, akka ad ruḥeɣ ad ḥuǧǧeɣ, neɣ ad ǧǧeɣ ad imɣuren, ur fhimeɣ ara. Wellah, yeɛni, ul-iw ineqqel. Wagi d asteqsi-inu a ccix. Aselmek. Ay, ṣaḥit, yeḥmu waldi. Nesɛa asiwel nniḍen? Neɣ ad nerr ɣef usteqsi? Yella usteqsi neǧǧa, a Samir, win i d-yennan belli yella yiwen yefka-yas Rebbi ssɛaya, yefka-yas cci, ad tafeḍ iḥuǧǧ-d yiwen, sin, tlata, rebɛa. Tura nekkni amek i neẓra? Neẓra belli lḥaǧǧu, ya, lḥaǧǧ-agi, Rebbi ifreḍ-it-id مرة في العمر. Yiwen ubrid di leɛmer. Yiwen leɛmer-is ilaq ad iḥuǧǧ yiwen d rrukn, ilaq ad ixdem ma yella yesɛa ccuruṭ, win yesɛan ccuruṭ, لمن استطاع إليه سبيلا, d lferḍ i wakken ad iḥuǧǧ yiwen ubrid di ddunit-ines, di leɛmer-is, di tmeddurt-ines, dans sa vie, une fois dans sa vie, yeɛni yiwen ubrid d lwaǧeb. Mbeɛd ad yuɣal mačči d lwaǧeb fell-as, ad yernu ad ixeddem, ad yawi lajer, ṭabɛan, walakin mačči d lwaǧeb ay ixeddem. Lwaǧeb-nni amezwaru d winna i yefka Rebbi, yeɛni lajer-ines kamilan, walakin akk ayen ay yexdem, Rebbi sebḥanu ad s-yeqbel lḥasana, d lḥasana i yebɣa ad yawi. Llan ṣṣuḥaba i d-yettḥuǧǧun kul aseggas, yal aseggas, ur bɛiden ara ɣef Lkaɛba, qerben, ttḥuǧǧun-d aṭas iberdan, wigad yeɛni yesɛan yeɛni cci, win kada, yebɣa ad iḥuǧǧ, zemreɣ ad s-iniɣ ur ttḥuǧǧu ara, nekk acu ad s-nini, ad s-nini ilaq ad twaliḍ. Tzemreḍ ad tili lwajibat nniḍen, tzemreḍ ad tɛawneḍ ameɣbun, tzemreḍ ad tɛawneḍ wigad ur yeččan ara, axaṭer yuɣal mačči d lwaǧeb fell-ak, i wakken ad tḥuǧǧeḍ aṭas iberdan. Ma yella d win yettṣeddiqen, u yettɛawanen imeɣban, yettɛawan imdanen, ibennu lakulat, ibennu les hôpitaux, ibennu leǧwameɛ, akka ixeddem lxir, yebɣa ad yernu ad iḥuǧǧ, wagi ur ilaq ad s-nekkes, yeɛni ad s-nini ur d-ḥuǧǧu ara, ixeddem lxir, yebɣa ad yernu ad iḥuǧǧ ad yawi lajer, yebɣa ad yernu ad itub ɣer Rebbi sebḥanu, yezmer ad yili yexdem kra n lmaɛaṣi après lḥeǧǧ, ur d-qqar ara kul lɛebd ad iḥuǧǧen ur yettuɣal ara ar ssayi'at, yezmer ad yili yeɣli, yebɣa ad yuɣal i wakken ad yeḍleb Rebbi ssmaḥ. Ɣef annect-agi, tawwurt n lḥeǧǧ d tawwurt n ttawba, yiwen yebɣa ad iḥuǧǧ abrid wis sin, wis tlata, maɛlic, iǧuz, walakin ma yella llant kra n tɣawsiwin i ilaq ad ixdem uqbel, ya ḥabada, ad yernu ad iɛawen, amek i d-nenna, imeɣban, amzun iḥuǧǧ-d, win iɛawnen ameɣbun neɣ agujil, kada. Wagi iḥuǧǧ-d. Xas ini-as d lḥeǧǧ nniḍen i d-ixdem, axaṭer d lḥaǧa yeɛni iḥemmel aṭas, aṭas Rebbi sebḥanu. Wagi mačči d lḥaǧa ddawa, mačči d yiwen lḥadit i yellan, mačči d sin. أنا وكافل اليتيم كهاتين في الجنة. Win ay ikeflen lyatim ad yili akked Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam di lǧennet. Et donc, di lḥeǧǧ nniḍen, amek i d-nenna, الحج المبرور جزاؤه الجنة، وكافل اليتيم anda yili في الجنة. Donc, di lǧennet. Neqqar s teqbaylit, am win d-iḥuǧǧen, ma txedmeḍ am win i d-iḥuǧǧen. Akka. Ma txedmeḍ lḥaǧa igerrzen mliḥ, akinin tamsalt-agi txedmeḍ, am win i d-iḥuǧǧen. Am win i d-iḥuǧǧen, ncallah. Ama weltma-tneɣ i d-yennan tesɛa, yeɛni, cci, tesɛa idrimen ukan ad tḥuǧǧ, walakin tesɛa dderya, yeɛni, mecṭuḥen mliḥ. Tura d lwaǧeb fell-as i wakken ad tbedd fell-asen, axaṭer wagi d lwaǧeb nniḍen, d nettat i ikellef Rebbi sebḥanu, i wakken ad tili akked dderya-ines, ad terǧu arama meqqren cwiya, zemren i yiman-nsen, mbeɛd ad truḥ ad tḥeǧǧ. Axaṭer nenna-d win yesɛan tazmert, tazmert-agi tcudd ar lɛulama, ama ɣef idrimen, tcudd ɣef tezmert, ilaq ad yili yesɛa tazmert, u ilaq ad yili ad yeǧǧ win ay yilin ad ibedd ɣef uxxam. Ma yella ulac win ay ibeddan ɣef uxxam, ma yella dderya mecṭuḥet mliḥ, wagi mazal ur yesɛi ara tazmert, ilaq ad yejmeɛ akk tazmert-ines, ur ilaq ara, yeɛni, ad yili, ad yeǧǧ yiwet lmes'uliya, ad iruḥ ad yexdem yiwen lwaǧeb nniḍen. Non, ilaq ad yili arraw-is ad imɣuren cwiya, ad izmiren iman-nsen, ad izmiren ad qqimen akked baba-tsen. Ma yella yella ɣur-a yilin, wagi ama d xalt-nsen neɣ kada, tagi, maɛlic, yeɛni, iǧuz i wakken ad ten-teǧǧ i win yesɛan lmes'uliya. Ncallah, akkagi a Samir, yeɛni, wagagi d lejwabat. Uqbel ad nemfaraq kan, ur ẓriɣ ad acu ad d-ternuḍ awal aneggaru, hat nnaṣayeḥ tineggura tefkiḍ i lḥeǧǧaǧ-agi ara iruḥen ass n 26 deg wayyur-agi. Ncallah ad ruḥen, ad iqbel Rebbi, ncallah, lḥeǧǧ-nsen. Ncallah d lḥeǧǧ lmebrur, ncallah. Ncallah ur tettun ara ddeɛwat lxir, ad ketrent ddeɛwat i yinselmen irkelli, wigad, yeɛni, d-iṭalaben ddeɛwat, wigad ihelken, wigad ur yezwiǧen ara, tilawin imeqqren di leɛmer. Ncallah ur tettun ara tamurt-nsen, ad dɛun, yeɛni, i tmurt-nsen, i wakken ad iṣubb Rebbi lbaraka deg-s, i wakken ad yili l'amn u listiqrar deg-s, ncallah, i wakken Rebbi subḥanahu ad iwali s tmuɣli n ṛṛeḥma, i wakken Rebbi ad ijmeɛ yakk Izzayriyen merra, inselmen merra, anda ma llan. Ncallah, حج مبرور وسعي مشكور وذنب مغفور. وبارك الله فيك Samir, u widak ibedden ɣef tedwilt-agi, akked Nadir i yellan ɣef timacinin. Tanemmirt-inek tameqqrant, Ccix Burbiya. Tanemmirt-nwen i kunwi i d-yeqqimen akkagi i tedwilt-agi n tcerɛit si 11 armi d tura. Nessaram aṭas deg-wen i ɣ-d-teslam, aṭas deg-wen daɣen ata i ifehmen akk timsal-agi n lfeḍl n lḥeǧǧ, lmanasik n lḥeǧǧ, d timsal nniḍen. Tanemmirt-inek, Ccix Burbiya, timlilit yid-k ddurt i d-iteddun. Ncallah. Radio Tizi Ouzou. Dahi ara d-tebɛem ɣef lemwaji n FM. Sidi Balwa 93.0. Buɣni 96.8. Aẓeffun 99.1. Larebɛa n At Yiraten 97.2. Tigzirt 95.6.